cocina gourmet bioenergética es simple y cualquiera puede hacer. Con una técnica de meditación y respiración vas a tomar energía de todos los elementales de la naturaleza y todo eso va a hacer que tu fuente se ponga en conexión con el universo y seas infinito y la puedas canalizar y transmitir con todo tu ser, con tus manos, tu mirada, tu pensamiento, tus palabras, tu respiración, tu intención, todo. La cocina gourmet bioenergética alimenta tu espíritu, tu mente y tu cuerpo. Entonces, desde que compramos el producto, desde que tocamos el producto y lo miramos, ya tenemos que tener presente qué intención tiene. ¿Para qué va a ser esta comida, no? ¿Para qué va a ser? Y con esa imaginación y con esa intención hace que la magia suceda. Entonces, desde que compramos, luego llegamos y los lavamos todos para mirarnos, porque se transmite energía con la mirada. ¡Qué hermoso! Mamacita, qué rico. Si lo mantienes todo por su nombre, perfecto, qué limoncito, fresito, frijolito, todo. Pero con esa sensación, ¿qué? ¿Cuál es tu sensación? Salud, conexión, ¿no? Entonces, luego que mantienes con tu pensamiento, con tu imaginación, con tu ser, con tu intención, con tu mirada y con tus manos, como Reiki, como Reiki, como Reiki, todo, toda tu mesa. Todo lo que se imagine se hace real en el mundo paralelo energético.